Filipi dal 2 caang 19 in caang 24nak tiang ka rak rel lai. Nan thawngpang nih lungṭhatnak a ka pek lai ti ruahchannak ka ngeih caah Timote kha nan sinah tuan i ratter kha a si kho lai tiah Bawi Jesuh cu ka zumh ko. Amah lawnglawng hi keimah lungthin bantuk a ngei i nan zawn an ruat taktakmi hna cu a si. Midang cu anmah rian lawng kha an ruat cio i Jesuh Khrih kong kha an ruat lo. Cu bantuk mi a si taktak ti cu nanmah hrimhrim nih nan hngalh ko i zeitindah keimah le amah cu pa le fa bantukin thawngṭha rian kan ṭuan ti kha nan hmuh. Zeitindah ka konglam ah thil umtuning a si lai ti kha a fian cangka nan sinah ka rak thlah lai i keimah hrimhrim zong tuan ah nan sinah ka ra kho lai tiah Bawipa kha kaa bochan. Nan thawngpang nih lungṭhatnak a ka pek lai ti ruahchannak ka ngeih caah Timote kha nan sinah tuan i ratter kha a si kho lai tiah Bawi Jesuh cu ka zumh ko. Kan relmi Cathiang Bawipa nih a thanthlo kan chuahpiak ko seh. Christmas. Reverend Rual Uk nih a kan lehpiakmi Baibal ca cun Filipi dal hnih caang 19nak te hi a leh ning te khi a fiang ngai rua tiah ka ruah caah khan amah a leh ning tein ka van rel ta lai. Nan kong ka theih i lungdai tein ka um khawh nakhnga Timote hi nan sinah kuat zau dingin Bawipa Jesuh ah zumhnak ka ngei. Nan kong ka theih i lungdai tein ka um khawh nakhnga Timote hi nan sinah kuat zau dingin Bawipa Jesuh ah zumhnak ka ngei. Kan hmuh phak bal lomi a thlum tukmi December thla ni li ah lunglawm te le thanuam tein hika hmunhma ah kan i tong i Bawipa kan thangṭhat kho. Kei zong nan hmaika ah ka dir khawh caah hin Pathian cungah kaa lawm i ṭuanvo a ka petu kan pastor te ka rian ṭuanṭi hawi cung zongah lunglawmh hnangamnak tampi ka ngei, lawmhnak tampi ka ngei ti kha a hmasa bik ah hika hin van langhter ka duh. A kan dawtu kan nu le kan pa hna dai tein an um khawh nakhnga, lunglawm tein an um khawh nakhnga, a hnoksak tukmi, a buai tukmi vawlei cungah hin a kan dawtu, kanmah a kan dawtu kan nu le kan pa hna hnangam tein lungdai tein an um khawh nakhnga ding caah hin a biapimi thil tampi a um. A herhmi thil tampi a um. Asinatein cu vialte nakin kan nu le kan pa a buai tuk i a hnoksak tukmi vawlei cungah hin a kan dawtu kan nu le kan pa hnangam te le lungdai tein khua an sak khawh nakhnga ding caah cun a herh bikmi le kan nu le kan pa lawmhnak a pe khotu bik cu kan dawtmi hna kan fale hna Khrih dawtnak thladem tangah ningcang tein khua an sa ko ti hi an ca an i lawmh biknak a si. A kan dawtu kan nu le kan pa vawlei cungah hnangam lungdai tein khua an sak khawh nakhnga a herhmi thil tampi um ko. Asinatein cu vialte lakah a herh bikmi nangmah an dawtu na nu, nangmah an dawtu na pa, nangmah an daw taktaktu na u na nau, pastor, evangelist te hnangam te le lungdai te nan um khawh nakhnga ding caah cun a herh bikmi cu, an duh bikmi cu kan fale hna Khrih dawtnak chungah ningcang tein khua an sa ko ti hlei in lawmhnak a pe khotu thil zeihmanh a um lo. Johan cakuat pathumnak dal khat caang linak ah cun hitihin a kan chimh. Ka fale biatak chungah khua an sa, ti thawng hlei in a ka lawmhter deuhtu zeihmanh a um ti lo, tiah a ti. Ka fale hna biatak chungah him tein khua an sa ko timi hlei nakin a ka lawmhter deuhtu thil zeihmanh a um ti lo tiah Johan cakuat a ṭialtu pa nih cun fiang tein a kan chimh i tuzingka caan zongah hika hmun ah a ṭhu dirmi nu le pa, u le nau vialte le kan pi le kan pu le vialte hi na nunnak ah zeidah an lawmhtertu bik ding thil a si ti hi i hal hna u sih law. Kan dawtmi hna kan fale, kan dawtmi hna Khrih thladem tangah ningcang tein khua an sa ko timi hlei in an i lawmhnak ding thil zeihmanh a um lo. Cucu Pathian bia zongah kan hmuh khawhmi a si. Atu ah hri le hreng tangah biaceihnak hngak in Zeitik ah dah ka bia an ka ceih lai i zeitindah ka si lai tiah hngak cuahmah in a ummi mithiang pawl nih hin a dawt tukmi Filipi Khrihfabu sinin thawngpang ṭha ka theih i lungdai hnangam tein ka um khawh nakhnga ding caah Timote hi nan sinah ka van thlah lai i Timote nih thawngpang ṭha a van ka phurh tikah lungdai hnangam tein kei zong ka um khawh nakhnga tiah ca a kuat. Cucu nifatinte kan nunnak ah hin ka nu le vialte hna, ka pa le vialte hna, bia kan i hal taktak a si ahcun kan inn le kan lo, kan mawṭawka le kan thilri hna, lenglei in kan tongh khawhmi thil le ri nih hin lawmhnak, seremnak zeimawzat cu a kan pek taktak. Cu bantuk thil um loin cun nunnak zongah hin nun awk ding ca a har tuk. Sihmanhsehlaw a fiang ngaingai komi cu kan dawtmi kan fale hna biatak chungah khua an sa ti thawng hlei in a ka lawmhter deuhtu zeihmanh a um ti lo tiah Cathiang chungah Johan cakuat pathumnak dal khat cang linak ah kan hmuhmi bia hi kan nunnak ah a hmaan taktakmi thil a si ko. Pathian zong hi zeitik ah dah aa lawmh bik? Pathian hi a vancungmi hna he zeitik ah dah lunglawmhnak in puai an tuah ti kha Luka thawngṭha dal hlei ngai in a tanglei kan rel si ahcun tutlau kong kan hmuh. Tangka tlau kong kan hmuh, fapa tlau kong kan hmuh. Tangka nih cun ka tlau ti kha aa hngal lo. Ka umnak lo dingah ka um i ka tlau cuahmah ti kha a hngal lo. A dawtu, a ngeitu nih a kawl dih hirhiar i a va hmuh tikah khan a ngeitu pa taktak kha zeitluk in dah aa lawmh. A innpa chakthlang kha rak ra u law rak ka lawmhpi u a ti. Cu bantukin cun misual pakhat ai ngaichih tikah hin vancung khua ummi kan pa le a vancungmi hna hi lunglawmhnak in puai an tuah ti kha kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan chimh. Tutlau a ngeitu pa nih a va hmuh taktak tikah cun a liang te ah a van khinh i a ngeitu nih a hmuh tikah khan a sikcaknak bia pakhat hmanh kan hmu lo. Dawtnak tling ah hin ngaihthiamnak tling zong a um fawn. Dawtnak tling ah hin ralṭhatnak zong a um fawn. Zeitluk in dah tukhal pa kha a ral a ṭhat. Fingkip le tlangkip lonh in dawkaw a ta taktak a simi tuu te kha a hmuh hlan lo a kawl cu. A kawl i a va hmuh tikah khan a liang cungah a khinh i a ba tuk lai ti a ti salai cu inn ah a rak ṭinpi. Rak ka lawmhpi tuah u tiah a ti hna. Jesuh Khrih nih a tanglei ah bia a peh ṭhan kha. Cu bantukin vancung khua ah hin ai ngaichihmi minung pakhat an um tikah Pathian le a vancungmi hna kha lunglawmhnak in an khat ti kha kan hmuh. Fapa tlau pa kong. Ka tlau ti aa hngalmi fapa nih cun a ka daw zungzaltu ka pa sinah ka kir lai ti kha a hngalh i a pa he an i ton taktak tikah cun lunglawmhnak in an khah ti kha Baibal ca kan hmuhmi si. A kan dawtu kan Pathian, kan sualnak vialte ngaihthiam a kan duh i a kan ngaithiamtu Bawipa nih hin kan i ngaihchih i a sin kan kir tikah hin kan Pathian hi lunglawmhnak in a khat i amah lawng hmanh si loin a van mithiang rual he lunglawmhnak in puai an tuah ti kha kan Bawipa Jesuh Khrih nih Pathian nih a kan dawtnak kong he pehtlai in hmanthlak pathum sining pathum in a kan cawnpiak i a kan chimh. Paul nih hin a rianṭuan hawi Timote hi a thangṭhat ngaingai. Baibal ka relmi ah nan van hmuh ko kha. Amah lawnglawng hi keimah lungthin bantuk a ngei i nan zawn aan ruatmi hna cu a si, tiah a ti. Timote cu mithiang pawl caah zumhnak lei ah ka fapa, ka dawtmi ka fapa, ka rianṭuanṭi hawi, ka u ka nau, pa le fa pehtlaihnak in Khrih caah rianṭuanṭi khat an sinak kha mithiang Paul nih hin a cakuat tampi ah a langhter. Hi Paul nih Timote nunnak a cohlan ning, Paul nih Timote nunnak a pehtlaih ning, a thangṭhat ning kan zoh tikah hin i cawn awkah a ṭha ngaingaimi cawnpiaknak ṭha ngai a si. A fiang ko, mithiang pawl cu kumkhua lei in a upa ṭheo lai. Timote cu thlarau lei in ka fapa a ti caah hin kumkhua lei in Timote hi a ngakchia ṭheo lai. Asinain mithiang pawl nih hin a naute a simi kumkhua lei in ngakchia te a simi kha a rian ṭuanṭi hawi puitling taktak in a cohlan. Kan fale nih an duh tawn lam cu nang cu na ngakchia tuk ti hi an duh tuk lem lo. A puitlingmi khuaruah khawhnak a ngeimi bantukin cohlan kha an duh tawn. I Timote zong kum le khua lei in ngakchia a si ko na tein rianṭuannak ah a puitlingmi a rianṭuanṭi hawi in a cohlan khawh i a dawt tukmi a fapa dirhmun in a cohlan khawhnak hi nifatin te kan nunnak ah hin aho cio paoh innchungkhur khar ah sang le veng ah Khrihfabu ah Pathian rian kan ṭuannak cio ah hin cucu kan hngalhthiam cio ding zong hi a biapi ngaingai tiah keimah cu hi ka rel ah hin thazaang ka la ngaingai ve. Jesuh Khrih nih hin a thangṭhatmi zumhnak a um ve bang mithiang Paul nih hin zumhnak fek a ngei i a pum ai pemi Khrihfabu zawn a ruat ngaingaimi mithiang pawl hi tling tein a cohlan. A conglawmh i Khrihfabu sin zongah a thangṭhat khawh ti kha kan hmuh. Mathai dal 15 caang 20 le caang hnihnak ah hin zumhnak ṭhawng a ngeimi Kana minu kha Bawipa Jesuh Khrih nih a thangṭhat, a conglawmh, a cohlan piak i khuachia khuavang nih a tuahmi a fanu nih damnak a hmuh khawhnak hnga ding caah khan zumhnak ṭhawng a ngeimi nu Jesuh Khrih he miphun sinak ah pakhat hmanh ai khat lomi Jentail mi nu i a zumhnak ṭhawng a ngeihnak kha Jesuh Khrih nih a thangṭhat. A cohlan piak i minu nih a duh bikmi a fanu nih damnak zong kha a rak hmuh i cuticun Bawipa nih a rak cohlan piak ti kha Mathai dal 15 22 in kan rel a si ahcun kan hmuh khawhmi a si. Rom ralbawipa nih khan a sinumpa nih damnak a hmuh nakhnga Bawipa Jesuh Khrih kha a va nawl. Bawipa, kei inn i nangmah rat awkah hin kei cu mi nauta tuk a si. A langhlat khin nawl hei pe law ka sinumpa cu a dam ko lai tiah zumhnak ṭhawng taktak he Rom ralbawipa nih Jesuh Khrih a fuh panh tikah khan Jesuh Khrih nih kha Rom ralbawipa i a zumhnak kha a thangṭhat i a cohlan piak i a duh bikmi a sinumpa nih damnak zong kha a rak hmuh ti kha Baibal ah kan hmuh. Hi kong hi zei ruangah dah ka chim kan ti si ahcun miphun sinak ah an i lo lo. Zumhnak kong le an tuahser tawnmi nifatinte an nunning style ai lo lo natein zumhnak ṭhawng he Jesuh Khrih a va fuhpanhmi hna kha Jesuh Khrih nih a rak conglawmh hna. A rak thangṭhat hna i an nunnak ah an herh bikmi thluachuah kha a rak pek ko hna. Sal pathum bianabia kan theih dihmi a si. Thong nga pekmi um, thong hnih pekmi um, thong khat pekmi um. Thong nga thong hnih pekmi hna pa nih khan ningcang tein chaw an leh tikah khan an bawipa nih zeitindah a rak ti hna? Sal ṭha, ka lunglawmhnak cabuai ah hin rak i hrawm ve tiah dakaw an rianṭuannak le an thil ti khawhnak kha an bawipa nih cun a cohlan piak hna cu. Cucu nifatinte kan nunnak ah hin kan fale tete nih siseh, kan mino nih si hna seh, kan nule nih si hna seh, kan pale nih si hna seh, pastor te nih si hna seh, member dihlak nih si hna usih, kan tuah khawhmi cio thil pakhat le pakhat i cohlan thiam hi kan nunnak ah kan thazaang a si zungzal. Mithiang Paul cu miphun lei in Judah miphun a si. Timote cu miphun lei in Greek miphun a si. Mithiang Paul cu kumkhua lei in upa a si, experience hmuhtonmi thil tampi a ngei cangmi a si. Timote cu mino ngakchia a si caah rianṭuannak lei ah a chambaunak le a hrelh sualmi le a tlamtlin lonak zong a um hrimhrim. An tuahser tawnmi thilri, an nunning lifestyle timi zong hi ai khat lai lo ti cu a fiang. Sihmanhsehlaw mithiang Paul nih Timote kha a puitlingmi rianṭuan hawi bantukin a cohlan i zumhnak lei ah a fapa bantukin a cohlan i rianṭuan ṭi an thiam tikah cun Satan ral an dohṭinak ah hlawhtlinnak an hmu ve. Pakhat le pakhat thazaang kan i peknak le kan i cohlan thiamnak hi kan zapi te caah kan thazaang a si zungzal ko. I zuksuai thiam minthang Benjamin West kong hi an kan chimh tawn i keimah zong nih ka chim bal, ka nolh ṭhan ko lai. Benjamin West kha ngakchia te a si lio ah ka pu el Reverend Samuel nih a rak kan chimhmi si i ngakchia te a si lio ah khan a nu nih a nau nu te kha rak um ta law market ah ka va kal ta lai a ti. A nu kha market ah a kal. A upa te nih cun a nau nu te Seli hmanthlak kha paci a suai, paci suai dawh tein a suai. Paci seyawng si thuhmi si kha tuang ah a thlet dih. An inn vialte a thur a hnawm dih. A nu a rak ṭin tikah khan a thin hung tuk. Ka inn vialte, kan inn vialte ahodah a thur a hnawmh dih a ti. A thin hung tuk. Asinain a fapa Benjamin West nih a rak suaimi a naunu Sally hmanthlak te kha a van hmuh tikah cun a fapa te kha vuai a si lo. A kuh i a cal ah hin a hnamh. Ka fa, na zuk suaimi cu na thiam tuk ee, tiah a ti. I Benjamin West i vawlei cung paci suai minthang i ai can tikah khan bia an hal. Zei nih dah hi tluk in thiamnak an pek tiah an hal tikah a lehmi hna cu ka nu nih a rak ka hnamhnak te nih khan a thiam ngaingaimi paci saya a ka canter ee tiah a ti. A chungah a rak um cangmi thlaici kha a nu thazaang peknak thawngin a par i theipar ṭha a zum. My mother kiss make me a painter ti khin mirang ca cun aa ṭial i ka nu nih a rak ka hnamhnak te nih khan zuksuai minthang a ka canter ti bantuk khi a si. A chungah a rak um cangmi thlaici ṭha te kha a nu nih thazaang a pek tikah cun ai thar chuah i a ṭhawng i a ral a ṭha i a donghnak ah cun vawleicung minthang ah ai cang. Kan fanu le hna, kan fapa le hna, kan nakin a ngakchia deuhmi hna nih hin an rak herh taktakmi hi sikcak le mawhchiat chih lengmang le an tlamtlin lonak kha virhkhoih i chim lengmang hi a si bak lo ti cu vawleicung tuanbia ah siseh, mithiang Paul le Timote pehtlaihnak zongah siseh kan hmuh khawhmi a si. Na tu le tete nih, na fale tete nih thil ṭha an tuah tikah a conglawmh thiammi nu le pa, pi le pu kan si ding hi a biapi tuk hringhran. Thiang Thlarau in a khatmi Elizabeth nih khan Thiang Thlarau ṭhawnnak thawngin Bawipa Jesuh Khrih a pawi liomi ngaknu note Mary kha dakaw a thangṭhat cu. Luka thawngṭha dal khat caang 40 le caang hnih in a tanglei na zoh si ahcun Mary nih khan a kumkhua lei in a upa ngaingai cangmi Elizabeth kha a va tlawng. Elizabeth a va tlawng i a inn a van luh tik bak ah khan Elizabeth nih zeitindah a rak ti kha? Zeitindah a rak ti? Nangmah cu nu vialte lakah thluachuak bik nu na si, a ti. Na hrin laimi fate zong hi fa thluachuak a si, tiah dawkaw. Kumkhua lei in a rak upa ngai cangmi a nu ṭhi a si cangmi Elizabeth nih khan ngaknu note Pathian Thiang Thlarau ṭhawnnak a tingco i kan Bawipa Jesuh Khrih a pawi liomi ngaknu note kha nu vialte lakah thluachuak bik nu na si. Na hrin laimi fa zong hi fa thluachuak a si tiah a tincomi thluachuah kha a conglawmhpiak ti kha Baibal ah kan hmuh. Cu tikah cun Mary kha zeitluk in dah thazaang a ngah kan ti si ahcun a tanglei Baibal hi ka van rel hmanh lai. Elizabeth nih Mary a van conglawmh tikah cun Mary kha aa lawm tuk ve i Thanh tuah ka lungthin Bawipa lianngannak cu a ti. Thanh tuah ka lungthin Bawipa lianngannak cu. I lawm tuah ka nunnak Bawipa na khamhtu cungah. Hi tluk in minauta ka si nain Bawipa Pathian nih a ka philh lo ee a ti. Thanh tuah ka lungthin Bawipa lianngannak cu. I lawm tuah ka nunnak Bawipa na khamhtu cungah. Hi tluk hin minauta ka si nain Bawipa nih a ka philh lo tiah Pathian kha Mary nih zei ruangah dah a thangṭhat khawh kan ti si ahcun Thiang Thlarau a tingcomi nu kha Thiang Thlarau a tingcomi Elizabeth nih a conglawmh tikah hin lunglawmhnak in a khat i a ṭhu kho sawhsawh lo, a to kho sawhsawh lo i Bawipa kha a thangṭhat ve. Satan ral kan dohnak ah hin pa le fa bang, u le nau bang, tu le fa bang, rian a ṭuanṭi kho zungzalmi kan si si ahcun cu nih cun ṭhawnnak a kan pek lai i teinak a kan pek lai ti hi Exodus dal 17 caang riatnak kan zoh si ahcun kan hmuh khawhmi a si. Israel mi hna kha Kanaan ram an kal cuahmah lioah Amalek mi hna nih an rak doh hna kha. Moses nih zeitindah Joshua kha a fial? Nang nih mi i thim hna law thaizing ah ral va tu u. Kei le Aaron le Hur cu tlang ah kan kai lai i Bawipa nih a ka pekmi ṭhiangṭhunh kha kan thlir lai i thla kan cam lai tiah a ti. Moses nih a ṭhiangṭhunh a thlir chung paoh cu Joshua le a ralkap nih teinak an hmuh. Moses zong cu tar lei upat lei a si tikah a thazaang nih a tlinh lo i a thlir cawk lo. Aaron le Hur nih khan lung an lakpiak i lung ah an ṭhutter. A ban le a ban kha an dohpiak i cuticun chun nitlak te a ṭhiangṭhunh a ban kha a thlir khawh i Joshua le a ralkap nih teinak an hmuh i Bawipa sunparnak a lang. Rian ṭuanṭi thiam. Hmunkhat ah rian kan ṭuanṭi thiamnak nih hin Bawipa sunparnak zong a langhter tawn i kan ralpa Satan kan dohnak zongah hin teinak kan hmuhnak ding cu ṭanrual ṭi khat a si. Kan i khah lonak a tampi la. Khrihfabu member kan zapi te cu chim lo innchungkhur khar pali nga khua kan saknak hmanh ah i khah lonak lawng te si ko. Kan duhmi zong ai khat lo, kan biachim zong ai khat lo, kan holhrel zong ai khat lo, ai khat lomi lawng te kan si ko na tein kan i khah lonak kha biapi ah chia hna hlah usih. Kan i khah lonak tu kha hriamnam bantuk ah hmang usih law Satan ral doṭi ko hna usih ti hi a pahnihnak le a pathumnak ah hi Paul le Timote nunnak ah hin thazaang kan lak khawhmi a si. A donghnak bik ah chim ka duhmi cu Ziaza ṭha a ngeimi, bochan awk a tlak i zumh awk a tlak i thangṭhat awk a tlakmi mino te Timote kha zei bantuk innchungkhur khar in dah a ṭhan? Cucu kan nunnak ah biapi tuk. Zei bantuk innchungkhur khar in dah a ṭhangmi a si? Timote cakuat pahnihnak dal khat caang nganak ah cun mithiang Paul nih hitin a kan chimh. Na pi Louis le na nu Eunice nih an ngeihmi zumhnak bantuk zumhnak taktak na ngeih kha ka hngalh tiah a ti. Mithiang Paul a ṭhannak innchungkhur khar cu bochan awk a tlak i hngatchan awk a tlak i Bawipa a ṭihzahmi nu le pi le sinin a ṭhangmi fapa a si. Cucu kan nunnak a biapi tuk. Kan nu le sin zongah kei cu ka chim tawn ṭheo. Kan fanu le hna kha mi nih an van uar hna tikah ah annih fanu si ahcun Bawipa a ṭihzah ṭheo lai ti. Kan fanu le hna kha an rak conglawmh hnga ding ca hin nu le hi ṭuanvo tam tuk kan ngei dakaw. Annih fapa nih khan an kan ṭhit lai ti an van ti hna. Ah annih fapa si ahcun Bawipa a ṭihzah ṭheo lai. Zeicahtiah a nu le pa a pi le pu kha Bawipa an ṭihzah dakaw tiah rak timi an si khawh nakhnga ding caah hin nu le pa keimah thawk in kan nu le vialte ṭuanvo kan ngei i kan pa le vialte ṭuanvo kan ngei. Zumh awk a tlak i thangṭhat awk a tlak i bochan awk a tlakmi Timote a rak ṭhannak innchungkhur khar cu Bawipa a ṭihzahmi pi a ngei. Bawipa a ṭihzahmi nu a ngei. Timote cakuat pahnihnak dal thum cang 15nak ah kan hmuhmi cu Timote cu a ngakchiat lio tein Cathiang kha fel tein an cawnpiakmi pa a si ti kha kan hmuh. Fel tein Cathiang an cawnpiakmi Timote cu Pathian rian a va ṭuan tik zongah khan a pu a pa dirhmun ah a dirmi mithiang Paul nih a conglawmh i a thangṭhat bang nu le hna ṭuanvo tampi khinh kan si, pa le hna ṭuanvo tampi khinh kan si. Thiang Thlarau nih kan bawm sehlaw kan fanu kan fapa hna hi Bawipa sunparnak hnga ding caah a cawm chuah khomi nu le pa ah Thiang Thlarau nih fim kan chim hram ko seh. Lunglawmhnak tampi ka ngei. A ṭhami um si ahcun Bawipa nih thlaw kan chuahpiak ko seh.